Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат, вайн цо Ӏамийна хилла долуш долу, вайн хьехна хилла долуш долу суннат ламазех цхьа суннат ламаз ду. Товбат дечу хенахь деш хилла долуш долу ламаз. Иза, айхьа тоба далле хьалха, баккъалла цхьа хӀума Ӏад дуьтуш, АллахӀ Далла хьалха дохко волуш, хьо Далла тӀе а воьдучу замангахь деш ши ракаӀат суннат ламаз ду иза. Цу хьокъехь вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Цхьа а стаг ма вац хьуна шега цхьа доккха къа даьлла, шега цхьа къа а даьлла, цул тӀаьхьа ша дохко а ваьлла, хаза шен эца дезаш хилла долуш долу шен ламаз а эцна, шен е езаш хилла йолу цӀано а йина, цо ши ракаӀат суннат ламаз дахь, суннат ламаз, товбатан суннат ламаз олийла цо, я суннат ламаз олийла цо, и ши ракаӀат суннат ламаз дина, цул тӀаьхьа цо Делера гечдар дехахь, АллахӀ Дала гечдойтур вац, АллахӀ Дала гечдийр ду цунна», аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хьахийна, товбатан суннат ламаз аьлла, суннат ламаз ду, АллахӀ Дала диканехь садогӀар. Вассаламу Ӏалайкум.